deliver his valuable speech. Kadokave aphan ta kachetong an pini dak. Dak pini, dak Kaliviti, dak kapathu aklam along kachetong. Ilitum pi pulo kachetong, kachetong pulote pini Congress pen APHLC lapen ASDC, CPIML pen che-o pen BJP aparty mate Team Karbi Anglong along kedeng karcho. Laso amei, lasi laso amei along kachetong an atum aphan neli aphrangsi nangtum aphan ilitum ning isipet pen ilitum teram sinang. Bharat Mata Ki! Bharat Mata Ki! BJP! BJP! Team Karbi Anglong! Kardom, lapen ke kardom Khublei Sibo, lapen Mithila, aro namaskar. Pini laso dak kedeng karcho Congress pen kevang Sem Engleng akehai, alangli ke malomso aporsi Congress pen kedamchot, ako alangli aperenda pen ansi dam, non abang ke ako chevang thulo alangli ke Sem Engleng akehai. Lapen ke ilitum along nangchetongdun pini Block Congress a President, lake Mohon Sing Rongphar, lapen ke Glos Taranga, lapen ke alangli ke Khasi agaonbura iklo, lapen ke alangli Congress dak Khasi area atum aphan Congress kapangtang abangphu lo, lapen ke Ronjit Singnar, APHLC a leader lo alangli ke, lapen Rupon Ronghang. Pangrumpet pen alanglitum aphan pini kedeng karcho bang 1251, 1251 abangphu bangphi atum aphan kedeng karcho. Laso amei along nangchetongdun MLA Dorsing Ronghang akehai, District a President Roland Killing akehai, lapen ke dak local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Kache Rongpipi akehaipi, abarim EM mate District Senior Spokesperson Chomang Kro akehai, abarim EM MAC Ramsing Timung akehai, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council along Chairman, Board a Chairman mate Lunsepo Samson Ingti akehai pen danglo, dais along kedo Board a Chairman kedo-an, lapen anparta District Committee along kacherapdun abangphu bangphi kedo-an, lapen anparta dak Mondol a President Kamsing akehai pen chenglok, Mohila Morcha, Yuva Morcha, ST Morcha, Minority Morcha, Local Committee, Mondol Committee lapen neli kachinghon nei Karbi Rong Asar akehai atum, rong abasapi atum, klengdun klengsarpo, jirpo jirpi atum lapen ke pini BJP along mate Team Karbi Anglong along klemrappet nangpu kevang abangphu bangphi atum aphan neli dak nangkachetong an atum aphan ning aklong pen kachoro kardom pajirlo, kadokave ta kardom. Non nanglitum mo het dak ningjelo, ghos ningjelo, ghos longle, patta longle lang pu dak Khasi area. Alangli ke inglong aso lo, alangli ta tribal lo. Lasi la lo longle patta kelongle atum aphan an neli 1 week angbong, hithi angbong, neli longle patta Kache Rongpipi pen MLA Dorsing Ronghang aphan neli arpu pilo, nangpethon pethon nanglitum. Akejoi pen. Than than than. Khasi alam pen. Kejingkular yong usar kate ong uba i gipnar hini to udang duna bagi ba yok patta. Dekularu ong uba lade MP bang achurup de hapo chitiyau to upun yok uya ga patta. Haman laga yung. Kate to kejingkular yong oton i thablak ti ba rok ipnar. Ladet kalilo, Karbi det, Khasi det kalilo. Dak kedo-an atum jongsi longle kedongle lang inglong aso atum aphan pulote, ephong vet nangpethon rappet pon atum aphan amen pachipino, bipham ta kejoi, lapen longle patta ta kejoi, lapen ke longle patta nangkeche-endun atum aphanta council pen nangtum aphan okop 200 ni nangron nang. 200 ni. Than dano. Debum to tanggi ni to ye i tanggi Khasi hindai wat ye gitu gi bum to i Khasi le. Te kular usar ba u-e ye ke patta baro kat kiti Vompu yok patta hapo Chitiyau. Kate kejingkular yong o ba ong ha ke ba ha uba haman laga yung na ke benta pen yok ye ke pit ye ke patta. Lapen ke laso tovar ajil dingklo tovar heno pu. Latame neli laso tovar klemponvekpo lapen ke paver block tovar mesen paver block klemponpo pusi neli nangtum aphan pangdakponlo. La Karbi arong pen la Khasi along kachedehelat atovar tame klemponvekpo pusi nangtum aphan pangdakponlo. Sagawi kejingkular ong ba nalor kate to ba kepisau yerap u, ba nalor ite giluti sengkeng u em chapo chinong le, gibom butok baro to pen biang hapo jong gini gi por gi ba khadiak. Lapen ke dak ladak thengpi paheno atiti pusi pu, lasi dak forest protection atum pen dak patrolling nangtoipo lapen ke dak hithirui pen beta hini ni ke forest team atum dak vang pensi thengpi kaperot longledetji aphan neli klemponpo pusi nangtum aphan pangdakponlo. Nalor kete sagawi yok sngau ba kejing pen sngau jong ra bak chinong naliang jong ite kijing a giwa a adeng. Te ye gini le kular ba ong ba hapo naduk dini chechua to upha ye ke forest department de ke benta ulai la patrolling chephang ite giwa a adeng dam giu yo a naduk mentu cha ke thau rep thau riang yong phi gi penar lane gi bum tok gi penar le. Lapen dak teaching staff pen managing committee school boundary wall pen chenglok, dak akaprek kaprek school repairing, dak nangkepido memorandum nangkepi-an, pinpur alo nangkepi-an tame, ladak nangkepi-an akam tame neli piningkan isi angbong klempon-etpo pusi nangtum aphan pangdakponlo, pachinilo. Nalor ite sagawi ke benta baro chephang gini ke boundary yong school gijing em kam gu em hapo jong gini ke school, bat gijing em kam giwa pher ba pher na ke benta ke field ke development jong gi area, kular usar ba hapo chisnem to open dep ye gini ke baro gat kite gi memorandum giwa da submit giwa hapo jong gini gi sngi giwa khadiak. Lapen ke jongjung kehang mane keso pen chenglok, chojun penggal kli pen chenglok kerap nangkehang do-o mo pen. Lasi lahai kerap, jongjung kerap kehang atum aphan an tame penap penap ding angbong, nini angbong, neli dak local MAC Kache Rongpipi along aphan neli nanglodunpo, nangpele-etpo, nangpethonpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo. Ban nalor ite baro ya gitu gi ba kerpat na ke bentau yarap ya gijing em kam ha kaliang ga kenya ga kriam lane ha kaliang ite gijing em kam baro to kular ba hapo jong gini gi chitiau bo penpoi ha ga kti jong ga MAC ga Kache Rongpipi baido na ke bentau penpoi ya gite gijing em kam baro che ga kti jong gite gi ba pan yarap na usar. Don marli atum, jada development akam klemji pu ita. Non dak nangtum matric pass lapen higher secondary pass, dak Choteng Intha constituency angkang aphan je Kache Rongpipi list bonai alabon. Non nangtum sakuri kelongji aphan, voreng avarsai kelongji aphan, dak Karbi pen chenglok, Khasi pen chenglok, dak laso constituency kedo Garo pen chenglok, kedo-an atum aphan akejoi pen voreng avarsai kepiji aphan matric pass lapen higher secondary pass. Non nelitum prapjin pen non ni pho throk angbong pen training pipo, lapen training kevang kedam ta akejoi bus pen ta ba transportation ta. Lapen ke training ke-en sek ta nangtum aphan suri kep kep inut pen longji. Lapen appointment ta nangtum longponpo pusi pangdakpon. Na ke benta jong ga kam ga jam ya penkre gi ya ga lai training. Bat na ke benta ke te ga jinglai training le ga bam ga di ga bai ga li baro ato penlut ga sorkar. Bat na lori te bat upenyo ya ga te ga nong lane ga chakri haki baro gi trat gi te gi khenak ga da pass matric na ke benta penyo ya ga nong ga ba chiphaw hajar chekle. Nangtum mathatha, aphrang Congress kedo government ahut ke alang Ghosh ta Congress a-leader lo. Neli ta Congress do ta CM manlo. Lapen ke mo pen Sem Engleng ta Congress manlo. Kache Rongpipi bai ta Congress manlo. Sita halaso theklonglo, ration card ta poisa pinang. Sika kethom, sika ilin pen sang akejoi kali. Sika thom, sika phli pinang. Sita non BJP a-government vangdet pen ke sang tame inut pen lin pho, bang throksi dolop long eton pen lin thomkep ra pho, akejoi pensi sang nangtum long-ikji. Sang long along apipi lo ma kelongji, dali ilin, ingti ilin, lapen ke sini ilin ke non ke pharo isi nam nanglang. Election kejut pen Chief Minister chechak-etlo, laso election nangtum dak pidom arjan along BJP aphan vote jokdet pen government dovekpo, Himanta Biswa Sarma Chief Minister dodet pen aphi ke sang ta kejoi, dali ilin, ingti ilin, sini ilin, lapen ke jangthu 1 litre ta akejoi lo, achiklo vang nangtum lin phli phli long-ikpo kejoi pen. Yos nge bakat kam kajing-ong ba u Glos, u Rangbah Chnong jong Kalibhiti le man uvi u leader jong ke Congress, nga le nangvi por jo man uvi u leader jong ke Congress, bat naliang jong ke Kache Rongpipi bai do le man go ke vi ke ba jo em ha kaliang jong ke Congress, ha ke MAC. Hemre yo u yo ba nang ipor jong ke Congress, ha kaliang ke ration card le nang ke bantau pen yo ya u kho la ne igi jing em kam to hapsu de ke bai kho san ningkal ne, chipe san ningkal ne ar ningkal chikiji. Hemre ke jingkular ha kani ke sorkar BJP yo u yo yo sngau ba, wat u kho le lang ba ke ration card to u yo ma kena, bat na lori te em ke plan jong ke sorkar ne ke bantau pen yo, ya ke chi, ya u chini, ya u belo, bat na lori te ya u phenyang bam le, ne ni chechua aden jong ke election to pen yo ya gini le, ringkat bat u kho baro da ke jing-e ma kena, ya u pait lang jong nong chong chong nong hapo jong ke Assam, hapo jong ke India hai baro ke vi. Sang ta longpo, lapen ke dali ingti, lapen sini, lapen jangthu. Laso logot man jongsi ration card dolo pulote, PMAY hem ta akejoi pen longvekpo PMAY hem ta. Lam ta kalilang, si kachelang nangji aphan aphrang ke Ayushman Bharat card nangji. Je ningkan isi pen lakh pho atangka se akejoi pen nangtum chelang longji. Je la ration card dolo pulote lakh pho an ke ningkan isi pen India angkang along nohok a hospital e pita atum peklang dam tame, se kachelangji aphan lakh pho an ke ration card alongsi nangtum atangka nangthap pidetlo. Vom to atang i phenyang bam i chini lene, ya gitek benta baro anre. Nalori te em ke plan jong ke sorkar ke bo pen yo mak na wat ya gi PMAY yung gi yung sorkar lada em ration card ke yung ke sem, leng ba ke te ke ration card to pen yo ya ke yung RCC ke yung na ke bentau chena de ke sorkar. Bat chuchu ong ba em ke plan jong ke sorkar nem tau chena ya ke Ayushman card ke te to em haka kam ba san lakh tangka ke de ke pisa ne ke bentau e sumar ya ke ba kejut da ke jing e sumar ke ba makna. Ke te to ke jing yarap jong ke sorkar hapo jong ke ne ke Ayushman card to em ke jing yarap jong ke sorkar ke ba kerpang ne ke benta ke ba duk hado san lakh tangka. Nangtum mathatha. Isivet a-ration card alongsi kopi pilo nangtum kelong. Sang akejoi, dali akejoi, jangthu akejoi, ingti akejoi, lapen hemso PMAY hem ta longpo. Se kachelangji aphan ta lakh pho, lakh pho ningkan isi pen longpo. Lason a-government doji ma, akejoi nangpi. Lapen mama lo ere Orunodoi kelongle dolang, Richi Rungtha. Nangtum hedi, kelongle atum an tame dak dolo, Dorsing Senar, lapen ke Kamsing Bey, Kamsing Bey bo. Ha? Khorsing Senar, anke Komor Teron, lapen ke at least nangtum penap penap dik pino, lapen pino longte, dak kelongle atum aphan anta, niphong bang neli nangpelong pi-etpo, lapen ke nangtum aphom en amo DC office along penap ni aphom en amo, kelongle atum anta long-etpo, akimi aphan ave, lapen ke tarik sirkep arni ke, nai arni ke, nangtum la arloso atum ai kon lo, Suri sirkep kep nanglepo. Suri sirkep kep. Chokji ma? 9000 longji suri sirkep ma, compensation nangpi suri sirkep. Lasi kelongle atum aphan anta neli nangpelongpi-etpo, chokji bo? Chokji ma chokche? Akimi aban avedet seta sop ta long-etpo thangnat nang ke. Te em kachingthum jong sorkar halor ke ne kebo-ong ba la. Nalor ga phnyang ga yung ga sem, nalor ga te kachingirap kaba karpang lang ba ga Ayushman card kaba san lakh thengka to em kachingthum de kebanta. Ba la de biang kikot kisla jong phelet biang ki document jong phi to e kachingirap kam ba khende hajar thengka lang ba psi age account jong phi. Kate dok kachingkular jong ga sorkar. Na giman be baro, giman be. Em kam pen biang kot isla ong hapo jong gini gibnai to open yok ya kate ka khende hajar thengka. Don marli atum, APHLC, kong non self help group atum nangtum longlo mo kache bai do ta thanlo. Self help group atum, pining nangtum election vote jokdet pen government dodet pen aphi ke, je chu suri kep kep kelong atum ke, non ke suri ingkoi ra pho pho longpo lapen suri phokep phokep ta longji anuttin lata. A group pen kali anuttin si longji kali ma kalang. Lasi puno. Te ya gitu kiba yok chipho hajar kachingkular jong sarong bom to ukut tang tu chipho hajar nre ladak phi yai ne phi ha ga sorkar BJP ladak phi thaput pita ha ga ni ga badang wan to arpho san hajar thengka u-e chingirap ga sorkar ya giman be baro kiba biang kikot kisla. Nangtum lasi mathatha, Team Karbi Anglong BJP a-party ke, keduk kelak rat atum aphan kosonsi kangthurpon nangji ma, laso asai angdeng si kaita kamatha. Tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, school pen chenglok, ladak open stage nangjipon nangtum meeting doverver, lapen neli open stage tame non prapjin pen tender call ponpo ladak non kedo, ladak Kalibiti along tame open stage nangkimpipo pusi pangdak ponlo. Don marli atum, je nelitum Team Karbi Anglong atum ke, nangtum mathatha. Longle patta ta kejoi. Lapen ke non, voreng avarsai sakuri bakuri piji aphan ta, kedam kevang avarsai ta, nelitum si nangpiji. Lapen ke, training ke nesek ta, suri kep kep nangtum longlang. Lapen ke self help group atum aphan ta, suri kep kep akejoi pen pi-etlo. Lapen ke achiklo vang Orunodoi scheme ta nangtum longponbomlo. Sang ta kejoi. Lapen ke ingti jangthu. Lapen ke sini ta non election det pen ke akejoi longpo. Hemso ta nangtum aphan nangkimpipo. Lake so-arlo atum amen en pensi nangkimpipo. Don marli atum, opposition atum ke rat aphan kaita kachobai asai angdeng si kaita keklem angse nangtum chinipo. Kiparalok, ka sorkar BJP kachingpyrkhat jong ka tok na kabentau yarap i kabaduk i baduk, ya kita kibru kiba tengkuin tengbiang. Ba kachingpyrkhat jong ka nalor kita kachingyarap kiba kerpang chuchu ba pyrkhat o de kabenta ha kachingroi jang jingpar ha kaliang ka pule puthi ha kaliang ka khi ka khan na kabenta pun yok chekri yagi hubon ngi kena ko pule. Katele to em kachingpyrkhat na mari te ong sar ba hapo jong ini ki khadiak sngi ba lada upai lang ya kerchan ba ite iu penkre na kabenta ki bu penroi wat ya kachingroi na kabenta jong ki kena khenro ha kaliang ka yok kam jok jam de ni chekmat. Kate to kachingkular jong o. Nelitum ke, je kadokave Team Karbi Anglong ke Karbi Anglong arat kedo-an pensi chelang rapet pen. Ajir dingklui pen kachesong, dak tame nangtum chini, Khorsing Senar kehai pen chenglo. Ladak alangtum ta kachesong apin po atum angselo. Lapen ke Dorsing Kramsa kehai pen chenglo, penang abangphu bangphi atum ta, Hemprek kachesong along kacherapdun abangphu bangphi atum angselo. Ethe ilitum Hemprek ta hangbom nangji, autonomous state ta ilitum hangbom nangji. Bharat kachari aron along ketok ta Article 244A tame ilitum hangbom nangji. Hemprek longle tik ilitum sang nangne, seta Hemprek longle ko sitame ilitum je anuttin tame je Orunodoi scheme je long pen je suri sirkep kep atangka long nangji. Kalime kala je anuttin tame longle patta kejoi pen ilitum long nangji. Tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, lahai sakuri bakuri voreng avarsai tame ilitum hangponbom nangji, don marli atum. Lasi Congress atum ke non ilitum MP Delhi along mahet Dorsing Ronghang MLA ta thanlo, je Parliament along ilitum along ajil dingklui pen kachesong Article 244A nangpivek nangji pu ke hadak kaningje ahut ke, je Congress atum ke kakham khedun, je pilongle lapen ke laso alam ke chingvai longle pusi Parliament alongsi alangtum ke kakham khedun. Lasi ilitum Karbi Anglong arat kedo-an, NC arat kedo-an ke, je Congress atum ke aning aklong pen le hemprek kehang kali, lasi alanglitum aphan ke ilitum dim klong ilitum pinangne don marli atum. Chak nangne no food no shelter si ilitum klem nangji Congress atum ke. Ete hemprek alangtum aning hanghe. Kajingpyrkhat jong ini ka sorkar ha kaliang jong kajingyarap yagi uyo paitlang. Te ong usar banghini em gi nongmik khmat kuba menchua kam ba na liang jong iwa ha kali pheti na liang jong usar Khorsing Singnar la nedang em gi te gi ba gi ba he gi ba han ba jo em ha kavit. Anrei kat te namar ba yok gi uyo i kajingthmu jong ka sorkar BJP kini le dewan yasok i de kabenta u yakhi lang. Namar ba ka sorkar BJP wom em u pyrkhat gotang de kabenta ha kaliang karoi kapar. Anrei wat ka pyrkhat gon ha kaliang de kabenta u penyok ya ka state. Na kabenta ki paralok, na kabenta ka ri Karbi Anglong. Bat kamjok le pyrkhat gon na kabenta ki pen scam ya kate ka Article 244 na kabenta u penyok ya kini ki kam ki ba dedep em ha kabor jong ka council. Namar ite kani tok ke kajingpyrkhat jong ka BJP sorkar, mum tok tang kajingyarap ha kaliang ki Orunodoi lamne ha kaliang jong ka penyok ya ki yung yong ka PMAGY ete. Kajingpyrkhat jong ka, kajingthmu jong ka ne kabenta u penroi, wat ha kabenta baro, wat ha do kajingyale, kabo penyok ya ka state la jong hapo jong ka Karbi Anglong. Lasi don marli atum, Congress pen APHLC ke rat aphan kachobai asai angdeng angse. Lasi pini APHLC atum aphan ke chethan jokplotlo. Rat aphan kethan ta ajoine election dodet aphi kacherong pipi na atum pehailo, MDC manelo, netum seme denglo, bang 16 ta seme deng-et aphi Governor pen Chief Minister si vanglo, helicopter nangpisunlo Taralangso along, Karbi People Hall along. Bang 10,000 sose athengno si netum seme denglo, je pini pen ke kacherong pipi pen chenglok, neli pen chenglok, bang 16 atum ta je dak ke je MDC lo. MDC pu seme deng-et aphi je nelitum chairman ingvailo, Karbi Anglong Autonomous Council Rule 36 ateng pen chairman ingvailo Raju Tisso kehai aphan. Chairman ingvaidet pen aphi uncontest pen hailo. Laso aphi ke Leader of the House mate CEM neliphan nangingvailo, lapen ke neli EM atum aphan ta pangni-et aphi Governor pen approval vandet pen aphi gazette notification klang-et aphi ke pilo J I Kathar kipu ke je re-election dovekpo ta ho. Rat aphan kachobai don marli atum. Rat aphan kethan tap. Lasi lason kethan tap atum mane nangtum kroidun nangne. Paragraph 2 sub paragraph 7. Alangli pupo je keche kebi atum aphan amen ingthan-et nangji pu. Ave don marli atum. Nangtum langnon. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 ke separate electoral rules katiyarji a-provision do council ason. Sita keche kebi atum aphan, non-tribal atum aphan amen ingthan-et nangji pu ke hadak ke tokte. Athe nangtum mathatha, People Representation Act 1950 aron along ketok dak, Bharat kachari aron along ketok dak ke ningkan 18 lo pulote ilitum dak kedo-an atum tame hu Nagaon le dono, Tezpur le dono, Guwahati le dono, Bangalore dono, Hojai dono, Delhi dono, Bombay dono, 18 years lo pulote voting right kedopo, lasi J I Kathar ke rat aphan kethan tap asai angdeng angse pu pini chinisi, pini alangtum pen APHLC atum methang Central Committee dorap atum ta chekak-etlo. Ka party Congress le ne ka APHLC kijing thumu yongki, kijing kular yongki, yau pai lang jong ka nong chong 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 thau. Lada ki kular kat ba kular ke kijing kular yongki barok tau sep makna namar ba wom MD ka bor haki. Le ne kite kijing kular jong ki nong yalam yongki wat lada kular ke le wen man kam re. Namar ite kijing kular jong usar ong uba to tang ka sorkar, tang ka party BJP hi bo ya wanra ye ke kijing thumu barok ke bada thumu ka council da ka benta wanra ye ka jingroi jingpar hapo jong ka ri, hapo jong ka imlang sahlang. Namar ite kajing thumu yong ka party jat ki na party jong ki digi arphaun rungut ki he ki ba mi na Karbi Anglong bat na lorite jat ki gamu CEM ya usar Tuliram Ronghang ka bentau man gamu nong yelam khmat na ka bentau ye klam ye khana halor ka ni ka phang na ka bentau wanra ye ka jingroi jingpar hapo jong ka ri Karbi Anglong hi barok gawi. Congress pen APHLC ke ako ki pita bangse. Manto na ke non MP kehai aphanta nangtum social media theklongpo je methan pensi kapingchong. Poho pupo kengo pen kethengtheng. Lahai asai ingdeng si latum neliphan ke petai srok lo nangpithitang. Nangcharchong ponpo, me nangplongpo. Thiri along me nangplong nangpo. Ingke manto na ke neli photo ke arje me-opo. Hala Choi Hongthor, lapen ke, chile pa photo si nangpi. Hala lapen photo kali ya. Nangpi dak a photo tiar paka po dhup dhuna nangkaipo. Manto te ke Christian athiri lo. Nangpi paka po thengpar pan nogai jat po neli photo pipo. Lasonsi bibi. La-an ta klemlo. Sita pini Karbi Anglong arat atum chinisi, je la ka Tuliram Ronghang ke thithela, latum si kaponai ta. Laso ajoine si pini APHLC Congress atum ta, halaso party pen chi-o pen, lason ajutang ke heno, je thithe pinpin atum aphan kapithi, je Krengye atum aphan kapithi toi, ajutang ke heno rong asar atum ta do-o. Laso chinisi pini ke-ongdung atum ke hala Congress pen APHLC atum chi-o si ilitum along nangdunlo. Don marli atum, non malom akoi kipi kepilo. Je Team Karbi Anglong atum BJP aparty atum longle company atum aphan jor-et tau. Council asap, secretary officers atum lamklar pi-etlo, lamvoi pi-etlo, je siri sita council pen ke company atum aphan ke jorje, chiri sita jorje, rat aphan kethan tap lapen rat atum ta arjuje. Laso ajoine si pini Congress pen APHLC atum ta, itum Team Karbi Anglong along vang-etlo don marli atum. Te na kebentau pensi ya kede kedur jong nga gam u nongyelam lane nongmikmat jong ke Karbi Anglong. Te gini ki party laga APHLC lane ke Congress le yalap thurmur ki lang bagi social media gini ki sngi de ba ong ki ba bo gini ki dur ki basi. Te yalap ki ong ki de yap u Tuliram Ronghang lane da le u gam te gam ni ne. Ong u wat aga dingpna le chna ki dep te wa ki ya kedur jong u to ong da dep yap nrei nga mentu hado mentu dang i mom phu yap o. Dang man agam u te u nongmikmat nong na yelam jong phi. Bat ke jingyalap kulmar jong ki ong ki ba dai ki khendau chaki wit ki company chitu chini. Henrei nga ong i phi mentu ba wom em u dai ya ki de ki khendau. Kani to tang ke de ke khubor ke wa penher la de wa mi di tu di ni de ke benta u pensi dur ki ya ke dur jong ke sorkar ya ke party BJP. Don marli atum, netum company atum aphan pi pulo longle kipi ke. Kejor kali. Ningkan thomkep aphan agreement kuri. Hydro project bonaipo. Lapen ke council atum aphan si nangtum revenue pinangji. Aphrang ya kejoi. Je netum aphan ke 60% ke council aphan tangka poisa nangpinangji. 40% si state government atum si cherai longji. Lapen ke goreng avarsai sakuri bakuri ta keklem un atum aphan an ke 100% Karbi Anglong ariso ejang atum aphan si pinangji. Pu netum lamdon kachetok do. Bokajan cement factory ke lamdon kachetok ave. Karbi Langpi hydro project ke lamdon kachetok ave. Alangroi ta itum. Alongle ta itum Karbi Anglong. Seta goreng avarsai nangpinangji lapen ke revenue 60% state government pen nangpinangji pu nang ne lamdon kachetok ave. Non ke 60% ke council asor si longpo, lasi la kethom hydro project pen itum council asor akekom nai ta kuti suri si longji. La longlo pulote nangtum Orunodoi kelong ason, achiklo vang kelongver ason, council pen ta methang atangka, council methang atangka pen nanglitum aphan, sakuri kave atum aphan achiklo vang suri pho pho nelitum non ningkan thom phli pi ke nangpi un-an nanglitum. Achiklo vang lata nangtum aphan suri pho pho nangtum aphan nangpi un lata non ningkan thom phli. Heno ma ton nanglitum lake. Kejor kali. Sita nelitum ke na agreement lamdon kachetok do. Kajing-ong jongsi gitek inong percha ong ke kajingdai, hynrei wom tok kajingdai kini khendau, hynrei tok tang kete ke agreement ke bale phao snem na ke bentau vanra ye kajingroi jingpar hapo jong kari na ke bentau penjok ya kete ke fund le na ke pisa tangka na ke bentau penroi ya ke council. Namar ba agni ke agreement ke bale phao san snem tok, nru phao san percent usa che ke council bat gate ke watam to usa che ki teki company ke wa EA ya ke agreement jong ni khendau. Yikhi ke wa perkhat i halor kani namar ba i perkhat i na ke benta kani ba wom tok tang na ke central u yarap ya ki manbe kam ba yarap ki ya u yok ya u penjok ya ke Orunodoi. Hynrei chisen ke sngi wat na ke benti en wat na liang jong ki khenro khendang le na ke benta lada i yok i kam ke de ke lat ak ba yok ya kani ke nru phao percent ke pisa cha hapo jong council yok ke council pen tok kam na ke bentau yarap ya ki baduk ki baduk lam na ya ki khena ya ki khenro khendang ki ba pule puthi na ke bentau kerchan ya ki ha ke liang jong ke jingkhi jingkhan na ini chechua. Non pading hoye lo, apor ta to lo, lasi kejutsi ke non rong asar kehai atum do. Election jutdet te Traditional Village Development Council nelitum pangcheng phitpo. Dak ilitum council kedo asonsi rong asar atum ta chairman dopo, member bangphli dopo. Ladak si scheme nanglepo central government pen, lapen ke dak Socheng Dhenta constituency angkang along kachingthurji aphan akekom nai ta ningkan isi bak kuti pharo isi ke nanglepo don nanglitum. Lake rong asar atum si klempo. Laso ke pilbai klemji, je so arlo atum aphan pene ke longhong kapangreng, phak kapangreng, mane ke hanve kapangreng, pi kapangreng, mane ke vo kapangreng, mane ke chainong kapangreng, lango kapangreng, lapen pi kethak adim, weaving center, lahai scheme ta klem longpo. Thiri atovar, paver block keklem, lapen Rongker set kekim pen chenglok, Rongker, laso rong pen, Khasi arong pen, dak Karbi arong, Karbi arong pen Garo arong, Karbi arong pen Terang arong pen Timung arong kechelat, atovar pen chenglok, char sem kedam, atovar pen chenglok, lahai tame scheme dengpon longpo, lapen nangtum laso avarsai ke pining pensi election jutdet pen kam chengponpo pusi nangtum aphan pangdakponlo don nanglitum. Wom kwa de penjrong ya ke por, nrei kat de poi chok kut, nrei kwa oklam kevi kejing, kwa o upensniaw kevi kejing pensniaw le ke benta vanra ya kejing penroi hapo jong ke chnong ke thau, na liang jong kini ki rangbah chnong, iba yok piu iba chong ini chua, ba halor jong ki rangbah chnong le em kevi kejing perkhat jong ke sorkar na ke benta vanra ya ke scheme ke ba ong ne chi crore tengka, haman la ke chnong de ke benta upenroi penpar, ha ke liang jong kejingri ya ki merat kam ki snyang kejingri siar lam ne kejingri blang, ha ki benta barok ne ke benta uyok ki yung ki sem jong i gam ki baduk, wom khen u Karbi, wom khen u Pnar, wom khen u Adivasi, nrei ya barok ki ba em hapo jong ke ri Karbi Anglong dok penyok ya kini ki scheme ne ke benta uri ya ki merat ya anda ke benta penroi hapo jong ke ri. Te nangtum non kevangji MLA election ke vote pipo bo? Pi ma pipe BJP aphan? Podungpur aphan BJP ma pipe? Lahai scheme longpo ke pi ma pipe? Piji bo lapu-an ta. Ba piji de kadokave ta di kadokave ta ning sampiklo pini dak. Dak kevang Kali Bithi along kevang ning sampiklo Khasi, Karbi, lapen ke Garo, Adivasi, kedo-an arat atum aning aklong pen atum aphan choro parpiklo, Lasi kadokave aphan ta neli ning aklong pen chorosi neli lamthe ingtonkoklo, kardom.